Kéngkén jani? Ada ané anu to. Apa? Perbuatan yang harus dilakukan. Ada to. Ada to. Ada. Ada né. Ada né pelajar agama madan Tri Kaya Parisuda. Oh, Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda adané. Artiné? Artinya tiga perbuatan baik yang harus kita lakukan dan sucikan. Oh, to artiné. To artiné. Men bagian-bagiané? Yén bagian-bagiané ané madan kayika, wacika, manacika. Oh, to bagiané. To bagiané. Yén kayika? Yén kayika to artiné apa dan perbuatan. Perbuatan. Perbuatan to. Contohné? Contohné cara membantu ikhlas, dengan ikhlas gitu. To contohné? To contohné. Begitu wacika? Wacika pin lén. Apa to? Perkataan. Oh, perkataan. Perkataan. Sing dadi kasar-kasar gitu. Contohné? Woi. Kik-kik glo-glo orang né jani, jaman jani kan lén-lén bahasané. Apa? Orang mau ngawak-ngawak. Apa? Bangsa. Pleng gitu. Oh, gitu. Au. Nemu stres-stres jani. Oh, gitu. Au. Kadang agama apa ejek kok. Ejek-ejek ya? Au. Engké to. Wah, di cok atau agama cok, cok nak kéngkén ati cok kéto ya mau bakti kéto. Islam deh kéto, contohné Islam kéto. Ada mesti Allahu Akbar, ada kéto apa agama ya. Oh, gitu. Au. Cok ejek-ejek agama. Kada ejek. Oh, ejek. Ejek agama. Oh, ejek. Ejek apa? Suto, suto ada pikiran, betul madan manacika. Manacika? Manacika. Iki nunggu ngalih to né lek alih. Contohné? Contoh yén membantu kan ikhlas. Doi cang nyawan. Nyawan itu? Nyawan ngaba bantu. Ah? Yén dogéné ya ngaba apa? Apa-apa? Ngaba apa dan jauh metu né ngencar to. To apa? Apa? Madu né turun lo aja manis. Manis? Manis. Yén ci nyemak madu né to nak ci bisa gencar ke nyawané. Oh, gitu. Au. Oh, gitu. Au, to Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda adané. Men, kéné jani nyén angkat di ngawana to. Angkat apa? Angkat anu to apa dadi to, Kang Sinopati? Jani. Ah? Sang Prawasta Patih to. Sang Prawasta? Sang Prawasta angkat. Adi misi sang. Adan wayang lo isine sang to. Sang isine. Oh, yén wayang misi sang. Wayang misi sang. Yén wayang né muani-muani to sang isine. Sang. Sang. Itu gitu. Mun bangkané Betaran Cai, Betaran Lanang. Adané? Sang Anoman, Sang Sugriwa, Sang Laksmana, dan lain-lain sebagainya. Oh, begitu. Oh, anak Agung, oh, anak Agung Sugra, Ida Sang Rama Déwa. Begitu. Oh. Ida Sang Rama Badra, lén to. Begitu. Oh. Ada cek kéto nang. Nah, kéto adané mungkin. Yén Betara misi muh adané. Apa adané? Yang. Yang itu? Sang Yang. Sang Yang? Oh, Sang Yang Wisnu, Sang Yang Bayu, Sang Yang Surya. Déwa kéto? Déwa to. Yén wayangné lo istri-istri to? Yén wayangné lo istri-istri, adané Diah atau Déwi Sugra, Ida Déwi Sita. Sugra, Ida Diah Sita. Oké, to adané. To adané. Wayangné misi kéto nah. Wayang misi kéto. Men, dah jawab. Nah, nah, Maksud ci to? Men, adi sing ada urasang mangdang adi. Adi sing ada urasang malih adi. Wah, cai ajak nanah sing misi sang no. Adi sing misi. Mula kéto. Yéh. Cek aluh nyawab mula kéto. Kén aluh nyawab, jawab to paling mulia to. Adi paling mulia? Apa ja sing tawang mula kéto. Apa mau kalut ija cici ngalih jawab, apa di buku ngalih jawab, ya pasti mula kéto sih. Adi kéto? Nanang jani matakon. Takon aé. Cai malajah di sekolah man fisika man ji sia, man biologi ji dus. Nanang jani matakon. Né takoné? Ngujang bendaé ulung tuun. Ngujang benda ulung tuun? Oh. Manin, apa adané tuun? Ulung, ulung, yén né kebang adané. Oh, yén tuun ulung, jang tuun ulung. Wiréh guminé ada gaya gravitasi. Wah, apa madan gaya gravitasi to? Apa gravitasi? Oh, gravitasi. Ngujang guminé ngelah gaya gravitasi. Ato, bo. Ya. Wiréh guminé ngelah gaya magnet. Ngujang guminé ngelah gaya magnet. Nah, mula kéto. Wah, cek melepuk jawab cié. Cek cang mapak mula surya bungut cié. Misi gaya gravitasi, oh, gaya gravitasi, gaya magnet. Jek dogéné jek mula kéto. Yén wortelé mengandung vitamin apa? Vitamin C. Ngujang wortelé mengandung vitamin C. Nah, mula kéto. Mu ke dokter takon, coba ke dokter takon, apa jawab to? Cek pasti mula kéto jawab. Proses alam kéto berarti. Pang aéng, Dik. Pang aéng? Pang aéng. Oh, kéto? Oh. Oh, iya, berarti nanang ajak woké sing misi sang. Sing misi sang. Apa isiné? I. I medah yén nanang, i malén. I. I. Yén muani i. Yén élo? Ni. Adi ni? Mula kéto. Cek paga satua uyang mula kéto. Kenapa mula kéto jawab anu nak orang-orang kéto. I anu, ni anu. Ni pidan-pidan ci aluh-aluh ni adan. Aluh-aluh? Aluh-aluh sing ribet-ribet ni adan. Adi kéto? Lekad panakné ada linuh gedang adané. Lekad panakné ada uyut di beli banyak. Ini adané. Ribet adané. Lekad panakné ada buah nyuh ulung di tebau. Ini adané. I lebet adané. Oh, kéto. Kéto. Kan aluh-aluh ni adan to. Yén pidan-pidan adan nutun yén. Ini adané. I luéng, i cangkir, i monté, i tegal, i jiran, kocongan, nang kocongan. Ada nak tuna-tuna? Ada nak tuna-tuna to. Bo jani kéto agama Hindu masuk. Ah? Adané bin melah. Ini adané. Susilo, Sudarmo, Adnyana, Widya Guna, Darmawan, Darmika, Sucidra, Kadek Buana, oh, Buana di sini sih, Buana, dan lain-lain sebagainya. Oh, pengaruh Hindu. Pengaruh Hindu to. Bo jani kéto pengaruh agama Kristen masuk, bina agama. Nih. Batunyus. Batunyus? Luyus. Luyus? Matius. Sudah? Mius. Ah, Mius, kéto-kéto adané. Pokokné us-us dah Kristen to. Oh, kéto. Aw. Pengaruh agama Islam masuk, bin lén adané. Nih. Abdullah. Makona. Iya. Lalah. Ah, lalah. Cuk, kéto adané. Una ah, ah, itu kéngkén. Begitu jani zaman bola. Bola to. Globalisasi, pengaruh barat masuk, bener adané. Iya. Cek. Bul. Kampilia. Susi. Robek. Bon Jovi. John Kila. Cang adan lemoy, Cang. Adan lemoy, ya. Cang modél-modél kéto, ya, adan. Nak pengaruh baraté lah adan to. Oké, tenang kau. Oké, to nak ya adan to. Jani-jani nak sing penting duang kata, telung kata ya adan. Sing penting to. Ing ya bidan-bidan besik-besik kata adané. Besik-besik kata, besik-besik kata. Yén jani, yén jani bisa limang kata adané. Wih, limang kata. Limang kata. Tu pan né lo tu tuan yén tandaan to. Yén jani. Ni Luh Aditi Prapandari, Arta Nareswari, Dapa dan Licik Permata Dewi. Bah, cek ni ulu kéto adané. Kéto adané to. Cuma boleh kéto adané. Lah kéto adané. Yén jani nak kadang apa adané nyén dia lekad di bulan to, to adané. Ada dah tahu. Yén jani Februari nah. Februari? Tahu. I Madé Febianti. Oh. Febianti? Tahu, P ini alih. Februari to? Februari to. Mun Maret? Ni Luh Putu Maret Ningsih. Wah! Cuk kéto adané. Yén April? Yén April, Ni Kadék Apriliani. Wih, kéto adané. Kéto adané to. Cuk kéto kéto adané. Kéto kéto adané to. Oh, kéto mau nak modél-modél ngadan to. Sing penting-penting ngadan to. Ya bidang-bidang kok sing penting hati-hati kéto. Oh, kéto mau. Oh, kéto nah. Mau. Mun anu apa adané to? Agama. Agama bén ngotang agama. Betuni ngotang agama bén ngotang. Bén ngotang. Sing. Mun? Mun aku ngapal. Wah. Apa kowe ngapal to? Ngapal anu. Apa? Panca Déwata. Wih. Apa madan Panca Déwata to? Sing tawang. Yéh. Men cai ngapal sing tawang, kita pun juga apa jawab yéh? Sing tawang to. Sing tawang. Mun lanang apa artiné to? Lima déwa penjaga mata, arah mata angin. Artiné? Oh. Uli déwa anu ya mah. Uli apa déwa apa ya mah? Trimurti. Brahma, Wisnu, Siwa. To ya mah, to ya mah. Pengéta tambah ping dua. Pertanyaan, Iswara ajak Mahadéwa. Oké, dah, to berkembang dadiné Déwata Nawa Sanga. Sudah bin jema bin papat. Yén Betara Maheswara, Sambu, Ludra, Sangkara. Apa dadiné? Dadiné Déwata Nawa Sanga. Oké, dah. Yén senjata Nawa Sanga patuh to cuma gambar né senjata. Oké, dah. Yén kita nak. Angkané nak selam nak ibu anu nak. Apa? Bajak dikit to. Kaja kauh pang nawang ci kangin kauh. Yén sing nawang ci kangin kauh kéweh. Ngujang kangin kauh sama pelajaran. Ngujang kangin kauh pelajaran. Ah? Kan pang nawang kan. Yén kauh, kanginé alih di Ista Déwata nyén. Nyén to. Sang Hyang Iswara. Sang Hyang Iswara. Ao. Warnané? Putih. Putih? Ao. Yén kauh, eh? Kauh linggih Ida Mahadéwa. Warnané? Kuning. Oh, pamagin Ida Sang Hyang Surya. Bas kang dipati. Sinar matahari. Sang Hyang Aditya. Nah, kangin. Usah bener. Kauh. I manusa kéto, bo. Kéngkén. Lekahé pasti kangin. Wih. Kangin. Kangin. Jani. Wéang purwa tunjungé putih. Hyang Iswara déwatania. Kita. Oh, kéto, apa wata, apa wit, sumedeng sat king kawitan. Wiréh raga lekad kangin. Wiréh raga lekad kangin, mangkané bayi itu lekad kangin. Kangin itu putih, putih itu suci, simbol kesucian. Oh, bayi itu nak suci, malekad bayi itu nak suci itu. Ada suci, taén sing malekad ngurus korupsi. Bah! Oké, tahu. Mangkané taén sing gatung kéto bayi. Oké, tahu. Bayi nak paling jujur. Wiréh bayi itu raosang bersih, suci. Ah, mangkané bayi itu raosang déwa. Inggih to. Wih, déwan tiang pun lekad, déwan tiang dumadi, déwan tiang mapawayang. Raosang déwa, raosang déwa. Nyayangan bayi patuh cara nyayangan déwa di pura. Wah, di patuh. Taén sing nepuk déwa makauk nagih aturan. Woi, masyarakat kepitu atur tiang pesakis melon, taén kéto. Sing ada, sing ada déwa glung-glung kéto. Woi, bayi. Taén sing nepuk bayi ngeling nagih sepatu. Sing ada, sing ada to. Nak bapak ajak mémé né kan nyemiang sepatu to. Oh, kéto. Au. Kan patuh ajak Betara. Nyén Betara wé apa adané to. Nak iraga bakti ring Betara to. Oh, kéto. Au. Kan bayi, bayi kan membutuhkan to. Butuh baju. Masa bayi melalung dingin bayi, dingin to. Dingin bayi, dingin, yén pas melalung dingin ya. Yén bayi itu malekad pasti ngeling. Pasti ngeling, pasti ngeling. Adi ngeling, tawang di gumi hidup sengsara. Pang butuh malekad né, pung belum mitis né. Kéto bayi, kéto bayi. Wiréh ngeling bayi atau né kedék. Né kedék. Keluargané kedék to. Kedék, kedék keluargané. Adi kedék, melah panak lah kukuhun kan bahagia ya. Bahagia, bahagia. Mangkané iraga idup ngelahang telu. Apa? Upeti, setiti, paralina. Lekad idup mati, lekadé ngantiang idup, idupé ngantiang mati. Nak makejang ajak mati. Oh, kéto. Au. Mangalih mati to? Kauh. Kauh itu kuning. Kuning itu simbol kemuliaan. Nak makejang mati nagih mulia. Mangkané raga mati, da ngeling mati. Apa kedék mati? Wah! Udah kedék, mas tenik ke ngeling. Mati ya kedék raga. Mun pidan keluarga ya kedék. Jani kali mati yo orang ling. Nak matimpal to kedék jak ling. Oh, kéto. Au. Macan liu nak ngeling cai, macan mulia mati cito medah. Adi kéto, béh mati medah jani. Ijo ngalih lemo kéto. Untu polos ya di banjar to Déwa Ratu. Kéto. Poloné bangka nasné medah upah ya maling pis di LPD, kata ci sing mulia idup cié. Sing mulia. Ai. To, oh, kéto, au. Kén pang nawang kéto. Jani nanang nuturang cai. Nuturang apa, Nang? Nuturang pang nawang ci sesudup benya idup. Tetuek, tetuek sesudup kita idup to. Panawang, panawang. Kéngkén to, nanang nuturang cai. Tuk ana ruung tan ana paran-paran. Tukad Semalu sing ada apa-apa. Ida Sang Hyang Siwa pinaka sangkan sang parana dumadi. Begitu né, apa adané? Ngadi jagaté? Ngadi jagat ida né. Simalu Ida ngadi jaran. Suud jarané ngadi cicing. Suud cicingé ngadi bojog. Suud bojog mara manusa. Mangkané manusa to nak sejenis cakra ya. Oh, kéto. Au. Men ngadi jaran, mawacana to Simalu mawacana Ida Betara Siwa. Kéngkén. Cai jaran. Cai lekad ka marcapada, bang bapa umur 40 tiban kéngkén. Kéngkén apa carané? Ratu Betara Siwa ampun ya bang tiang umur bes makelo Ratu. Yén 40 tiban tersisa idup tiang. Yén Ratu ledang icén di tiang umur selaé ki wantah. Jangan, jangan. Men, bang 40, dadi selaé, simpan di 15. Simpan di LPD. Pak, ada LPD suagan. Atau apa, atau apa ada dini, apa ada ditu. Kena patuh tu alam makrokosmos, mikrokosmos, alam besar, alam kecil, begitu apa darat dan laut pun sama. Patuh, patuh. Udah patuh, di darat ada anjing, di laut ada anjing laut. Di darat ada kuda, di laut ada kuda. Kuda apa? Kuda Nil, atan kuda laut. Men, di laut ada buaya, di darat ada buaya. Buaya apa? Buaya darat. Oh, gitu. Sudah? Cicing. Cai cicing, ci lekad ka Majapada, bang apa, umur 40 tiban. Kéngkén cicing, bin nagih selaé, bin simpan di 15 to, bin simpan di LPD. Bodoh masih kéto. Bin simpan anu apa dadi bodoh kéto nagih 40. Sisan bin 15, bin simpan di LPD. Terakhir, manusa. Cai manusa wiréh makejang maan selaé-selaé. Jani bang bapa umur ci idup ka Majapada selaé tiban kéngkén. Kéngkén manusa, é? Nunduk manusa, é. Unjuk rasa yo. Kéngkén mana? Selaé tiban. Kok sedikit amat gitu yo. Manusa, manusa. Buka to anu betara apa dané, mangkané ya gawa semua lemo. Lo to lekad, moy momo. Mangkané ya lekad paling momo, é. Adi kéto, bang ujan nagih nang, bang nang nagih bin ujan. Bang masuk, bin nagih libur, bin libur nagih masuk. Mangkané betara bin pensiun, nak iya nagih ngatur-ngatur betara, é. Oké, to, kéto. Oké, to, au. Mangké betara semua jadi terpaksa itu betara ngambil jalan pintas. Kéngkén, umur cicing bojog anu, bojog, jangan cicing di LPD itu. Kéngkén, tarik bikin itu. Banyak bang manusa, é. Mangkané di bumi ini nak manusa nak selaé tiban duwé masifat lemo. Sisané masifat jaran, masifat cicing, masifat bojog. Sifat bojog, sifat bojog. Ada kéto, survei membuktikan. Cocok, pabli 100. Sekan to. Sekan, sekan. Yang kéto. Selaé tiban, uli lekad nganti selaé tiban, masifat lemo. Masifat lemo to. Masifat lemo. Apa lantas? Selaé tiban ngantén. Ngantén. Ngelah panak. Ngelah kurenan ngelah panak, beban ba ngedén. Ngedénan, ngedénan. Cuk mesti nganu apa dané cuk ngayah yéh, ngayah listrik. Pis, apa dasarné to? Apa dasarné? Pis. Wiréh dasarné to pis medah, jani lemo liu matuyuh. Matuyuh, au pang idang di kéné, pang idang di kéto, pang idang anu, pang idang kéné. Oh kéto, au tuyuh itu jaran dadiné. Sifat jaran to? Sifat jaran to. So sifat jaran? Sifat cicing. Kéngkén to. Lemah kepedeng magaé sing ngén-ngén. Ah, bungut kén idup. Bungut kén, bungut kén idup. Kéngkén to. Wah, cuk unyang kisah lalu, kisah kéné cuk satuang kéyo. Woi, cang pidang idang ngai anu, pidang cang idang kéné. Nak bungut kén idup bayu benduk to. Kéto, kéto. Ba liwat sifat cicing? Sifat bojog. Sifat bojog, é? Kéngkén to. Bayu bekelah idup, bungut kelah mamunyi. Au. Kedengat-kedenget di pedang kéné ngamal lunak yo. Kéngkén to. Kéngkén kak, itu sing kak, kedengat. Kéngkén kak, kopi ya nih kak, kedenget to. Liwat lu cek kedengat-kedenget gén. Oh kéto, kéto. Pén ci pang nawang sesuduk idup to. Kéto, kéto, mangkan angun cai to. Untun cai pang nawang gén to. Oh kéto. To, to, to. Bojog to. Bojog to, kéto to. Kéto, Sang Anom to. Sang Anom, man? Sang Anom to. Dulu to makebang kéto to. Apa kan ngalih to? Sang Anom, man? Sang Anom. Yén pidan nak Sang Anom kalu to. Apa tokohné protagonis tapi kalu masih. Kalu, kalu. Adi kalu kan lain. Ingat ci pidan. Engkén? Jangan nemu kan, oh, seduk itu. Ah? Engkén tau? Biang, tiang seduk, biang, napi aja tiang. Sang Anom tu. Sang Anom. Kéngkén biangé? Ning, ning, mana barak-barak niko ajeng. Oh, kita biang, oh, cang cek sepan Sang Anom laib ke kebang nganginan. Nganginan, nganginan, ngauh ngalih né barak-barak tu. Ada tomat petani tu paling, ada anu pandita né mayadnya tu paling. Tu paling. Paling. Begitu bo matahari terbit jani. Hah? Cek menek Sang Anom cek suya uluh. Uluh suya. Uluh. Pih, sakti tu. Sakti tu. Nak pegang Betara Bayu tu. Oh, kita, oh, tu, tu, tu. Jani kéngkén, jani pidabdab tu. Jani Sang Anom kalau apa dari ke suarga. Kan milu nang. Milu sih. Adi milu. Yén nawang bin tuan bang mati, bin tuan mati, jeg kan malun nampling tanah ditu di suargan. Pih malun ini. Kan malun nang kemu sih. Oke, tau kayakné pesing anu tanah. Kéngkén? Pesing paling tak gemo, cuman tanah ditu nyen. Oke, tau, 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 tau. Jalan, jalan, jalan.